Oh, matu. Kamu ama. Kabang tak ada busong. Mia, je anjaranya je okulugo je o jagwo korokta chini takuk muya falisa janai ba kakmu falisa janai. Bohog ni bagai income khanyani source na chugui thangman yagulo bo tuyo nokorman yagulo bo tuni peplaya ba tuni kogli hani khanaman yagulo tuyo kulugin tuyo hani je chung chini mampin chini chung nogom phunuk tongom chung tabuk je mini onokono chung phai sok belaijak inke mugino tin tabon kthi phai sok baidram nugui tongkhana bokha khamjanai kok chini tiprasa ngai bohog ni bagai bo lama nachungman yagulo bo amake tuyo kulugi thingena khajan tado busong onek bokha khamjangnai abo bong nok nukungo to mukhe bokha khambajaknai kok ngui tongkhabo obo parangke mosi thagur para ono je bongni onok yawo tisarang sak para ono je area ono bongni je timan ke jranyo thui phayo ge tabung no bini kthi rok sokol jak bongni nok nok ni borok khai sokol jak nor nugui tongna khajan tare busong onek muya fali sajana chini takuk kok yang khajan tare busong chini tiprasa muya fali sau ba kakung fali sau bokha phati nayo jeng am hairok nuk khangke tomni ke bokha khamjangnai kok obo tabuk bohog ni bagi keman yagul chama ke rogo thinya nango inke amake nok phunai bong nok nuk ni borok bai kok saine lena an log logi tongna bagi khajan tare busong cheng khorka bong nok ni borok bai cheng kok saine le phai kre khai bini ke lukurok nok jahna ka bai tongkhana yang onek bokha khamajak tam sanai abo mokolo cheng momok ti maklai utam ke cheng ki prasangai amake tuirogo kelagi timan yagul khano cheng nono mampi cheng mampi cheng nono phun tin nang chatin mampi cheng nono phun ko cheng tine rono amake no ground di purnana ni bagi pachoge bong lukurogi bosai sok khai sok laijak ke onek bokha khamjanai kok ke tabu mini buslabanya cheng kok saine lainai min buslab yang thaga cheng nachinam de cheng kok saine de proyek tinang setna cheng jotom na Belai khamja sini obong kai makai
মানে পূর্ব জন্মদিন এডিসি দিয়েছে মই ঠাকুর পাড়া অব বিশেষ করে মাকে বুঝলেন ওয়ারাই টিসা বনে বাগাই চিনি রাসার অবস্থা সামনে পরীক্ষা সালবো নুকু মহানা বনমা আগি ফ্রানি চিনি চিনিটা সেই বয়সে বুঝা খাবেন जों बर'खौनो सिनायो bisa ini salat program beri kisah kepala hanya watam sana aja udah lagi sangat apa nih bagai Mia tuh kena nok nih mana kayak kangai beri jaba jaga borong mana nak nih jadi tukna thang tani cara jirani ada top top makan tuh ukur apa kakak pesanan itu yang waktu itu waktu benar benar harus lebih kerja position mana apa nih bagai nuk bunga tabu nuk kerja bini kok besar deh nak besar nak terus beribadah dia tahu asuh tabu ini bini yakin ya harus sama kali kedok mudah sih belaki kari susu apa kayak tamu saja nih sih berasal orang bos taruman jaga-jaga tengah kayak itu pun Allah yang biasa kan sekarang sih kap sih itu pun jaga sini sekolah jangan nama kerja Allah itu mah sini kepala panjang yang dibuat kan mana bagai Allah sini kerja takut cukje aja kepala hanya aja tamu kayaknya nok kamu ya karya orang bohong supaya nih bagai aja nih kan tadi ini lang masuk kerja kan apa nih bagai ini orang patat lagi jangan apa telat hangai tay sini takut dewi bobo mantai nih bagai dili sini tangtung apa nih bagai cerita aku kena kan dos nama sok lejak ada buktinya selatan mungkin ya saya juga mata mau mana bagai angkai sekau beri pelang tika bonora jadi nih sama kerja nih kira angjo tuh mansar kurang bebas kerja tangkungnya coba kayaknya apa nih bagainya joto kagenang takut tuh contoh merek mah narok bujuk kaham kurung kayak man kangke kan sujud pemilih mah betul nggak yak keluar baik kakak hamba juga sudah kan boleh kita langsung saya tadi pun sekarang itu besoknya kita besok bo je agi robotam khai jaman je ne je thainai to ani kheto komunyo kalayo ani mam kotoni besa samari kalayo okara hangke a komui to agini simi phano bo omo hai samung kakumu rok khosai phalmung rok no phalai nok no khongsalok tonggamani tebo bini besabotei serai khone rok no obo haikeno saroi tonggamani ahkeno toromani ge Mia hai salon ke bo haike khosana thangmani bagai जों आइंगो जे थांग तंगिमानि bo aba hai accident marokno yango khobor mannai bo koroi जों khanaoise aro ni je nai kol nai rok tam ni sanai borok sahoroise abo जों saimanai bini abo hai gotona no जों saiman nabla abo hai ta boke bojagro bo baniya khai tangmani agi rogo hingke bo chini phumulung dugmali hapi rogo no baniya khai tongmani ke tabukhe thang himnani ase choli thamabo kommo bagai aro rogo khe gari rok bai thangai bo kakamu khosao hingke tabuk rogo hingkai chini oro warai somni ni o bus office jagao chikonsa baniya bazar chikonsa tongmao no bo phal jauta phal tongmani ta hingke abo hai jorao noi bo tini bini langma bo haike ari thangmani jeng nukha bo haita emne to borok bura ba nungnai borok to nungo hai hampano le nok ni simi to bono kefe rok nurugya to bo khaba bo jungno khe kumui kalaimani baga agi rok bo sawo je teo hapnangke nungai hapka hangke se kisa sori sarami manu belai kosto ni sawo ke amti rok no nungi rok no da hapana jengbo amti rok mawan soklaita nungjak rok da haplaita hapui abo haike ba samung khai tong habo dokno nungwa wan soklaita ambo parao abo hingke mohi thakur para hinjago chini abo hingke blok hingke belbari hingke belbari blok andaro kalayo chini abo
Ani bung Sujo D.